Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilde onorar bái Amir Hakim. Añár cenelor nam óilde Amir Honest Boy. Aijja añár Ruáingga bái boináin ze ziyót asó, yían mazé bekkún aram asó buli acá gorír. Aijja añára dece bidece hon honnot, hon halotot así, nizor duk nizei buzí farir. Yíanor harone ar uggwá Ruáingga bái boináindor dukkoré buzíbolla buli cesta gorír. Toi aijja hotá hoiyum de óilde, aijja añára dec sári bidecot na maa dekír, na baf dekír, na bái boináin dekír. Tóile aijja añára hon halotor mazé así? Aijja bidec, Yurop, Amerika zará asé, tará, añára mone gorí de tará kúb cántit asé, cúkot asé. Kintu sóiyi sóiyi zattún decólla fet furani tákibo, zattú decólla adot tákibo, ítattún honódino Yurop, Amerikar bát moza no laibo bái. Te yíanolla añí hoitám saiyum, añár gura asó, dhoóñr asó, ze ze dukkót asó, ze hostot asó, yíanor morzada añára buzí. Aijja duk gorí bidecor mazé hosto gorí añára keéngorí solir, yían añára buzí. Aijja añára Malaysia así, omuk tará Yurop asé, zar ze ze decót asé, íba e decór duk buk gorér, hosto buk gorér. Kiyólla buli hoilé, añára e decót aiccí, aijja Malaysiar mazé aiccí, tóile Malaysiar mazé Malaysiar koum hondilla soler, añára keéngorí solir, yían añára dekír, añára buzí farir. Kiyólla buli hoilé, aijja añárattún tarár solafira dekíle kúb hosto lage. Añára to tarár dóilla manúic, añára to tarár dóilla. Aijja tarár asón uore, añárar asón nise kiyólla? Añárattún dec nái. Añárattún dec nái de yíanor harone añára aijja duk duk fair. Hás gorí añára bái, ze bái bidecor mazé así añára, hár uggwá bái, tui sinta gorá foribó de, añára sinta gorí. Añárar decor mazé añára keéngorí firi zai, añárar decor meçiré añára keéngorí abar súri faijjum. Añárar decor maa boináindore añára keéngorí abar hefazotor tola ainnúm. Hár uggwá morotfuattún, hár uggwá gura burattún hotá yían aijja añárar maásusot monot mazé tákar dorhar asé. Kintu afsús, añárar hodún hodún bái boindóttún decór hotá foóra giyói, decólla fet nofure, decót zaibálla nam nodóre. Decólla zará hosto gorér, zará duk gorér, tarár uldhá hoó. Ó bái, añí aijja taráre hoiyúm de ki buli hoilé, yían añár dec noó, yían añárar dec noó. Añárar decót añára zai goi faillé, añára cúnar meçit bái añára añçi faillé, yían añárar dec de. Edin añára sára duniyair maincór muúntun matá usa gorí hoi fariyúm, aijja añárar decót añára así, añárar decót aijja añára denát báñt lariyóre añára añçír. Edin ó bái, añára hoi faijjum de, aijja añára bidecottún táiyore zará hoóir ze añí Amerika así, London así, Yurop así, añí e decóttu giyói goi. Na, bilkul. Ó bái, añí tuáñra fottí uggwá razuanor mazé leká táke hon hontú aiccé. Tóile sára zibone tuáñr historir mazé leká tákibo de ki, tuñí hontú aiccó de yían. Tuñí honódino tuáñr namoré buzáibolla sailé tuñí honódino tuáñr namoré buzái nofaribá bái. Zotoi tuñí buzáibolla cesta goró, buzái nofaribá. Nizor meçi hoó de yían, dhoóñr boro ziníc, bicí boro ziníc, ze zagar mazé añáráre añárár maye biyaiyé, añára ze maye añáráre biyai moton añára ze meçit foijjí, yían óiye de añárár meçi. Te aziya gairot gorí añára bekkúne, aziya bidecót, e decór manúic keéngorí soler, aziya añára keéngorí solir, yían añáráttu gairot gorón sa. Añáráttun gairot gorá sa. Aziya añára e decót así dé, uggúa e decítta maincór dhákottún añára boi tákile uggúa fulic aiccé bóli dahái no de, ze ibá omuk bidecítta hoiyóre e decór koume dahái no de. Karon ítar decór mazé añára aiccí, añára ítar decór mazé gór ba, ítattún añáráre ítar decór mazé somman gorá forer, ador gorá forer. Kiyólla ítar decór namoré usolot rakíbolla. E decór manúic eto gom yían hoibolla. Te acá gorí incállah noya noya audio clip loi abar aiccúm. Añí onorar bái Amir Hakim. Ar YouTube channel or nam óilde Amir Honest Boy. Toi incállah zar zar poribar or kete sukot raiba, zar zar gór duar or kete poriskar raiba. Acá gorí maincór lói rohojja zotno goriba. Ar tamam Rohingya koumore hoiye, ze ziyót así añára cúndor gorí tákibolla cesta gorí. Añí ki, añí onorar bái, kúb sóro bái. Hoito ze ziyót así, yíantu protibad gora foribo, ze ziyót así, yíantu zattu zeddúr hoibar hók asé, hoó foribo. Aziya beggúne añára nizam mari táki, aziya zar zar ham táki no hoó, aziya añárar koum dor bodor ailot bilot ói boi táki. Incállah, hotá óilde eddúr, video clip lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.